Ulang tahun. Toko Blonjo. Ditiup saya istri suaminya. Semoga berkah. Jangan dirusakin, jangan. Salam Toko Blonjo. Yes. Sarapan lintingan, nasi goreng, sambal, pentol, telur, tahu. Nah, kedatangan tamu Sidoarjo, iya, Budilis kita. Sidoarjo tengok kene. Cedek Sidoarjo kita. Ayo sarapan. Penasaran piye. Perjalanan mau ke air terjun. Keri, Mbak Om Keri.
Semoga dapat rahmat dari Allahu Ahad hingga hidup selamat. Mabaruk alfa mabaruk alaika mabaruk mabaruk alfa mabaruk ya ummil adika mabaruk. Selamat ulang tahun, semoga berkat turun dari Allah pengampun sehingga hidup rukun. Jet planes in the night sky with you, getting high.